Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna in sei diu chu hile WhatsApp chungchang hin useful trick hin chu het lou a khoh tah ahi na. Chun na hetna le na lah ma na lahpeh ding, aselang jong chu um in, aphalang jong um in, aphalang a na man a le na lah ma na lahpeh ding. Ipi ham tile, min message, ahilou nang ham khat chun message nahin thot, kei li ham nga ham nahin thot na ken ka vet lou ahi na. Vet lou a chu blue tick jong chu off thei in, blue tick off jou a chu na message ve jong le chu nang langa chu blue tick che lou ding na, chong chu um in. Ahivang blue tick jong chu off lou a, ajeh chu blue tick na off a le chulanga status ho, views ho chu na mu lou ding tai na. Hijeh a chu blue tick chun on ding, ahivang chu na message min hin thot chu iti vet ding ham ti chu a trick ahi na, trick um ahin chu kahin sei ding. Hijeh chun abul a kona jona gei neihin ngaipeh un, channel a thah nahi lungset tah in like, share, subscribe neihin bolpeh diu vin o. Kahin tem uve, kipat masang kamin chu la Bonga hin, kakipan ka video ho abul a kona jona gei neihin ngaipeh, neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Channel a thah nahi lungset tah in like, share, subscribe neihin bolpeh un la, Facebook a kona na vet a lungset tah in neihin follow diu vin o. Kahin tem uve. Direct pan utin. Cha hi ga hebe leu hen. Blue tick khu um ahin, blue tick khu off na jong um ahin. I off a le cha khu status na koi a le, na status khu koimachan ave, ve jong le nangin koi koi in hin vet ham na mu thei lou ding na. Chu aboina khat um ahin. Chu na on a hile, min message nahin thot chu na vet na hi langa chu blue tick che kit ding na, message ave tai tia. Chu aman het lou a, blue tick jong va, blue tick um sah lou a, ahilou le status jong chu vet thei a, iti bol diu ham, iti message vet diu ham chu hin sei diu hin. Masapen a hoiya che diu ham tile, chai screen a hi kahin pe ding hin. Chai account ni, phone khat a account ni kamang hin, khat a hi, chai hi hin. Chai hi Bonga Jio kiti hi ka number ahi na. Chai hi message ga thot ing kate. Chai hi Bonga Zote Kuki Colony Manja Dimapur Road Karbi Anglong ti a number jong ga thot ahi na. Ga thot. Aman vet lou na. Example a kei, neihin thot na, chi nei, nangho neihin thot na ken ka vet lou hin. Cha hi vet lou jeh a chu hello ga ti kit e. Hello thum vei, li vei ka thot, ahivang vet lou. Blue tick a off a le vang chu avet ding, ahi, blue tick a off a le chu ve jong le cha blue tick um lou ding na, chu khat hin bol dan. Ahivang chu vang chu mi jousen het ma hin. Chu i bol a hile status kive thei lou hi na. Chu status min hin vet ho khu koi koi hin vet ham chu kicheck thei kit lou hi. Chu hin. Tua hi message hi original pa lang in ga che leu hen. Cha hi message busy Airtel kiti hin message li hin thot na. Li hin thot chu ipi message hin thot tam ken ka het lou hin. Chu ka open nge nge a le blue tick chu on hi a le langa chu ama jong chu blue tick hung um ding na. Ahilou a le blue tick ka off hi a le ka vet non le ama langa chu blue tick che lou teng, ima status kimu kit lou ding na, chu jong chu i het ngai na. Chi dinga chu chi message i vet theina diuva chu ipi bol ngai uvam ti a le, langa chu seen che lou ding, langa status jong chu views hung ho chu vet theina dinga chu chi jong hi message jong vet ding, ahivang cha 3:58 na message hung chu iti vet diu ham. Chi jong hi open lou a iti vet diu ham chu hi a le. Ask Meta AI or search kiti a hi meh diu hi na. Ipi meh diu ham tile BZ AIRTEL, Airtel. Amin chu na jih ngai na. BZ. Amin chu na jih ding. Na jih chai teng tia interface hung um ding na. Amasapen a hi BZ Airtel hung kiti ding. Akoi a chu tale na hung ding message li hung um ding li chu na open nge nge a le hi thei lou ahi na. Na open a langa chu seen che ding. Jia chu ipi bol diu ham tile chulai hi chomkhat i nga ta ding nalai ding ahi na. Ask Meta AI hi anoi lang pa hi i nga diu ahi. Loading nalai in tio network ahoi a le bou kigang ji in tia hi. Video hin sem tia network jong hi ahoi mo di i set ji na. Chu i ga nga hat diuva ka deisah in. Hung doh teng le hin vet jeng diu ahi na. Tua hung doh tan. Jua timing ka sei chu 3:58 na chu hin cha hi 3:58 na li message hung ahin. Hi, amasapen a hin thot chu hile, Bonga Zote Kuki Colony Manja chu hin, ahivang chu, abana chu hello, hello, hello thum vei hin thot ahi na. Chu hi ka sim tai, message hin thot chu ka sim tai, ahivang chu ama koma chu seen jong che lou ding, ken langa hi keia kona chu seen che lou ding ahi na. A message hung thotna box nga chu kive lou lai, ahivang chu a message langa kasim chai tai na. Tabang chu hin, trick chu hin, man dinga phatah a hin, nana man thei hin, ahivang chu aphalou langin mang hih in na. Koi ham khat toh nakinah jeh a message navet lou, hilou a, naga vetpi ding, ahivang chu naga reply thei na. Ho chu, kinahna ding langsang ahipon, ahilou le, tia, kinopmona langsanga man ding ahipon. Lhaisel a man ding hetbena dinga video hung kisem ahin. Hijeh chun, aphalanga iman diuvin kadeisah e. Kakipah in, abul a kona jona gei nahin ngaipeh, nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a thah na lungset tah in like, share, subscribe neibolpeh diuvin o. Kahin tem uve. Kipah e.